México y Colombia se unen nuevamente en una cautivadora pieza musical y presentan un gran lanzamiento cargado de sentimiento y mucha emotividad. La pandilla del Río Bravo celebra la vida y la amistad a través de su nuevo sencillo Salud. Bueno, esta es una canción que llega a nosotros a través de un amigo compositor. La idea era hacer una canción para celebrar la vida, para celebrar la salud que tenemos, dar gracias a Dios por nuestros amigos, nuestras familias, y es una ocasión muy bonita para brindar. Precisamente para hacer aún más relevante la celebración, esta icónica agrupación se une al talento de Jovanco Ibarra, prometiendo un festín musical que tocará el corazón de sus seguidores. Jovanco es un artista de nuestra misma casa disquera Mano de Obra, es mexicano. Él se encuentra ya en Mazatlán, Sinaloa. Bueno, pues fue fácil el contacto, digamos, por medio de nuestra casa disquera, y pues se logró este trabajo tan, tan bonito con una voz diferente como es la que tiene él, porque es una voz netamente de banda. Nosotros somos un grupo netamente norteño, pero por eso mismo pues se logra esa mezcla bonita y esa combinación para esta canción que se llama Salud. La colaboración de los estilos musicales resulta en una melodía contagiosa que combina elementos de música regional mexicana con matices norteños, arraigados en Colombia, permitiendo así un acercamiento de ambas culturas a todo el público. Bueno, es una experiencia muy bonita y compartir con un artista mexicano. Nosotros la música norteña la tomamos de las agrupaciones mexicanas, entonces es algo muy agradable tener un artista mexicano de esa importancia con nosotros haciendo esta canción, y la experiencia muy, muy agradable al realizar el video, la grabación del video se hizo en simultánea en Mazatlán y acá en Colombia, y logramos un resultado excelente. Para completar con broche de oro esta presentación, los artistas traen un video musical como reflejo de la alegría y efusividad que genera el agradecimiento por la vida. Como no podía faltar, unas magníficas y cautivadoras vistas de las tierras que los han visto crecer también hacen parte de esta exposición. La idea del video es, Jovanco quería mostrar un poco de su ciudad, de Mazatlán. Nosotros también muy, muy, muy de nuestra tierra, queríamos mostrar nuestra ciudad, es Tunja, Boyacá, y queríamos como combinar esos dos mundos que son pues ahí totalmente distintos, pero en cultura musical nos parecemos muchísimo con la cultura mexicana, entonces es algo muy fácil de hacer, no nos costó mucho trabajo y muy agradable. La pandilla del Río Bravo continúa extendiendo la lista de proyectos que llevarán su música a todos los rincones de Colombia y el exterior, como homenaje a una larga y exitosa trayectoria artística. Estamos ahorita de promoción y con esta bandera que se llama Salud, pero se viene además también un trabajo en vivo para que estén muy pendientes con todos los éxitos de la pandilla del Río Bravo durante 28 años ya de carrera musical, así que para que estén muy pendientes porque se vienen cosas grandes y muy bonitas. Lo más reciente de uno de los grupos más importantes del género norteño en el país, que invita a reflexionar y encontrar en los altibajos de la vida las razones por las que hay que brindar y decir salud. Hola, ¿qué tal? Nosotros somos la pandilla del Río Bravo. Le enviamos un saludo muy especial a los televidentes de Trendeando y los invitamos a escuchar Salud.